Enw fi yw nhw'n, dwi'n 19 mlwydd oed, yn astudio perfformio yn Caerdydd, yn Coleg y Drindod, ond nawr yn byw nôl adre efo'r teulu yn Aberystwyth. Wy'n gweithio lan yn yr ysbyty fel porter ar y foment tra bod popeth ar lockdown. Haia, fi yw Carys, fi'n 20 mlwydd oed, a ar hyn o bryd dwi'n astudio gyfraith ym Mhrifysgol Bryste. O'n i'n meddwl, pam lai, na i wneud sioe fel hwn i ddod i nabod pobl newydd. Haia, Meg dwi'n 20 mlwydd oed a dwi'n byw yng Nghaerdydd. Pan dwi ddim yn Nghaerdydd, dwi yn Prifysgol yn Caerwysg, neu Exeter. Dwi'n studio drama. Nes i applio i fod ar Pwy Sy'n dêt, achos dwi'n meddwl bod ffordd really nice a wholesome i gael wario isolation, a mae'n ffordd arall i procrastinatio gwaith uni. Haia, fi yw Nia, fi'n 20 mlwydd oed a dwi'n astudio biomed ym Mhrifysgol Rhydychen. Fi wedi penderfynu syn lan am y raglen yma achos mae hanes data fi yn eitha dismal i fod yn onest. Felly, ni'n meddwl pam lai a falle ffind y cariad yn quarantine. Helo, fy enw yw Carol Jacob. Rwy'n 21 mlwydd oed, bod fi moyn ffeindio rhywun, fi'n sengl a pam ddim achos mae'n rhywbeth exciting i wneud. Hai ferchen, chi gyd yn edrych yn lyflu heno. Diolch am cadw cwmni i fi tra bod ni yn lockdown. Cwestiwn gyntaf fi yw, os byddwn ni yn mynd at dêt go iawn, i ble byddech chi'n hoffi mynd? Na i gofyn i Carol y gyntaf. Wel, i fi'n eitha easy, to be honest. As long as ni'n cael chat a cael bach o banter, fi'n eitha rhwydd, but nice. Rhywle mynd i bwyd falle. Maybe cinema. Meg, be amdano ti? Mae mini golf, mae just yn laugh, dim yn rhy intense. Mae just yn, chi'n gallu cael jokes and stuff. A dwi'n mynd amazing yn mini golf. So, you know, you're just probably niche. Pai poeni, fi'n rubbish fyd. Carys? Fi'n eitha chill fel fi'n hoffi felly mynd i'r pub, cael cwbl o drinks, dim byd rhy intense. I'm not very like a sit-down dinner type of person. Falle fel karaoke night, cael bach o laugh. A yna Nia? Just rhywbeth eitha chill, falle mynd i'r pub, cwbl o drinks, ddim yn rhy drunk, obviously, don't want that to happen. A falle mynd fel whack, like a romantic stroll at all. Fi ddim yn, I think mae'n cael bwyd bach yn intense, like intense eye contact the whole time, fel, at least gonna walk, think kind of, you know, yeah, definitely. Where all the intensity. Oh gosh, I ddim yn gallu siarad yn deudi. Nice one. Oh, lovely. So'r ail cwestiwn yw, be wyt ti'n hoffi wneud yn dy amser rhydd? Na i dechrau efo ti neu a tro yma. Currently, Zoom quizzes. Fi'n credu fi'n wneud Zoom quiz falle 2 waith yr wythnos ar y foment. Mae general knowledge fi'n eitha shit, ond, you know, it's all about the fun. Na i gofyn i Carol nesa. So fi'n student nurse yn Abertawes, ond nawr fi'n Glangwili. So fi'n neud lot o placement, ond fi'n chwarae rygbi hefyd. Okay. First team, so fi'n neud lot o rwydd a gym sessions, ond fi'n crazy fel 6 o bore a stuff. Meg? Dwi'n lycyn i bach o andram stuff, there's a society, so dwi'n gwneud musical theatre yw soft spot fi, definitely. Ac yn ola Carys? Yeah, fi jyst yn hoffi fel socialise or really fel just cwrdd lan y ffrindiau drwy'r amser, and am coffi, like, yeah, just eitha, I'll go with a flow type of person. So yn anffodus, ferched, fi'n goffod pigo un ohonoch chi, ac yn anffodus, y person yna dwi'n mynd i dewis yw Nia yn anffodus. Sorry yna, fyd. Mae'n okay. Fi'n mynd i crio heno, ond mae'n fine. So cwestiwn rhif 3 yw, os byddwn ni'n rhoi 1 miliwn o bunnoedd i chi, beth fyddwch chi'n neud efo'r arian? Na i gofyn i Meg yn gyntaf. So ni'n definitely mynd ar wyliau, achos alla skiing neu rhywbeth. A so ni'n helpu talu off mortgage mam a dad. Alla investio bach, I don't know, mae'n swnio'n safi fel bod fi'n gwybod beth fi'n neud efo arian. Carol? Bydden ni yn rhoi 100 miliwn i'r NHS, i fod yn honest i chi. Dim ond achos fi'n gweld faint o waith maen nhw'n neud nawr ar y foment. A wedyn, bydden ni'n cadw 100 miliwn i fi na, ni jyst i safio, achos at the end of the day, fi'n 21, so mae digon o blynyddoedd tu flan fi, i jyst cael tŷ a stwff. So yeah, nawr fi'n neud iddo fe. A falle cael car newydd fyd, achos mae crio fi'n rili hen, so bydd car neis yn iawn. Diolch yn fawr. Ac yn ola Carys? Big night out, just drinks on me yr holl nos. Wedyn, I mean, bydd rhaid i fi roi rhywbeth i rhywbeth o elusen, a mae miliwn yn lot arian, ond definitely fi moyn sy'n mas, so falle investo fe i gadw fe ar gyfer
prynu ti yn y digidol, rhywbeth along those lines. So, yn anffodus, byddai'n goffod pigo un person arall. Ddim yn licio neud hwn o gwbl, mae fe yn eitha savage fel maen nhw'n deud. Dwi'n goffod deud tyra i Caryl, sorry. Diolch! Cheers, sorry hwnna, diolch yn fawr. So'r pedwerydd cwestiwn yw, beth yw'r peth mwyaf embarrassing chi byth di wneud neu sydd wedi digwydd i chi? Un peth dwi efo yw, mae gen I tattoo o beans o dan fy ngwefus, na i dangos chi. Yn gyntaf, Meg, can amdani, beth yw'r peth mwyaf embarrassing? Ar y ferry o Holyhead i Dublin, nes i yfed lot o vodka ar y coach, a nes i cymryd nap, a nes i pisio fy hun ar y ferry. A wedyn, y noson nesaf, ar ôl i ni dod nôl o mynd allan yn Temple Bar, nes i pisio fy hun eto. Nice. Yeah. Why not? A Carys? Digwyddodd hwn yn mis Rhagfyr yn clwb. O'n i ddim really teimlo that meddwl tan bod wedi cyrraedd. Oedd dim cadw'n credu gyda fi o gwbl, so oedd ffrind fi gyda fe arian, a somehow nes i just completely, I lost it, fi'n mynd cofio dim byd. Ges i wheelchair mas o clwb gan fel Cwestiwn charity, cos o'n i ar y llawr yn yr entryway yn chwydu. Ges i cadair olwyn ar draws Caerdydd i some Christian Centre, oedd rhaid i fy nhad dod i godi fi lan, and it was very embarrassing. So, yeah, definitely hwnna. Don't worry, that's me every Saturday night, it's fine. Well, yeah. Got many apologies for Clwb i Ffordd Bach. Yn anffodus, dwi'n goffod gadael un ar ôl. Mae hwn yw'r un, definitely yr un mwyaf anodd. Ond yn anffodus, mae'n anodd. Fi'n goffod deud tyra i Meg, sorry. Diolch yn fawr iawn. No worries, it is what it is. Love to cael cwrdd â chi, guys. A ti. Diolch yn fawr. Thanks for having me. Ta-da. And then there was one. Diolch am fi gofi. Oedd pawb all yn really nice, and I know, fi'n gwybod mae hwn yn profiad hollol gwahanol i beth sy'n normal. Mae fe'n weird, ond mae fe'n dda. Mae fe'n good, yn dweud. Fi ddim yn gyfarwydd gyda hwn i gyd, fi ddim fel arfer yn mynd ar lot o dates, so, yeah, fi'n bach wahanol. Un peth, dim ond un date wedi bod arno yn bywyd fi, so... Wel, diolch yn fawr am dod arno, na i gweld ti'n fian am y date. Ta-ra, diolch! Ta-ra! Right, siwr wyt ti'n okay? Iawn, diolch. Ti'n iawn? Good, diolch. Gobeithio bod ti'n cael yr ingredients, dy fe? Do, reit fan hyn. Popeth da fi. Ti wedi cael look? Do, a fi wedi gweld yr ingredient mwyaf pwysig, y gwir. Gwyn. Exactly. Ni'n neud pizza da. That's the one. Caw, not a problem, ond mae pre-made dough, a mae'r rysait yn gweud bod ni'n greu dough. But Yeah, I'm sorry. mae'n okay, we're in a global pandemic, just dim fruit. Ynddo fe, dim east, dim byd I gael. Should be thankful for what we've got, ynddo fe. Should we start cooking? Yeah. Beth yw pizza gorau ti? Wel, fi'n hoffi lot o gig ar pizza fi, ond... Oh, same. Fi'n mwynhau cynnig ddo, you know, ond fi just... Yeah, actually wish gen I cyginio ta fel prynu takeaway any day. It's just... It's a cost. Yeah, ti'n gwybod beth ti'n rhoi yn y fyd? I make a fine creamy garlic mushrooms. Ooh. See, mushroom, not my thing. Nah, ti'n licio mushrooms? Fi'n credu mae'r blas yn fine. Yeah. Just the Texture, is not the one. You wait until you try my garlic mushrooms. I'll turn you forever. Well, yeah, maybe one day. Right, fi'n mynd am mozzarella nawr. Fine, fi'n lyfio caws, so fi'n mynd pail o mozzarella ar un fi. Fi'n mynd i drain o hwn. Fi have doc yn barod efo'r ingredients ma, fi'n nath neud nhw, so... no idea what I'm doing. Yeah, fi'n kind of just cael gwared o'r recite. Yeah, let's do that. It's So not really a... So fe'n rhy anodd. Nah, well... I'm just... Oh, nah! Parmesan dwi ni hefyd, so... So, the best fi wedi cael bach o accident.
Nes Ti hwnna? i torri'r bag, a o'n i'n sgwisio'r juice mas, a nath fe gyd splash dros fi. O'n i'n poeni bydd y Chris Gwyn yn steino, ond... Fi dal yn neud y caws, so give me 2 seconds. Okay. Fi newydd sylwi dy wireless earphones hefyd, very snazzy. Pobl yn deud bod fi'n dol fel arfer, ond... I mean, na beth ti'n meddwl am pen ti. Wel, o'r blaen pryd nhw mas, oedd pawb fel pwy yn nhw sy'n gwisgo nhw, a nawr mae pawb moyn nhw, so I mean... O'n i'n byth yn meddwl byddai'n neud pizza fod galed. A ti'n dweud bod ti'n fath o chef? Fi'n credu bod fi wedi gorffen. So, beth ti'n neud ti fas i uni dedd, o beth arall ti'n dweud? So, fi'n portal lan yn ysbyty Branglais, yn gweithio lan na, fi wedi bod na ers tua mis a hanner nawr. Ers i popeth y coronavirus i ddechrau? Ie, so o'n i jyst yn meddwl, pam lai, mynd fi mas o'r tŷ, try and help out, bach o arian. So, ti'n gweithio yn rhywle, neu ti wedi bod yn gweithio yn rhywle? Na, literally, mae just uni yn cymryd dros bywyd fi. Mae'r gradd, even though fi'n cysau y gradd, really, mae dal rhaid i fi roi lot o'r amser iddo fe. Pam ti'n gysau'r gradd? Fi just definitely di dewis y pwnc yn cywir, ond... Fi bron a gorffen nawr, mae'n iawn, fi'n graddio mewn mis. Nice. Why not? Sut mae'n ti'n edrych? Nice! Rwy'n fi methu gweld nawr, ond pa i gweithio fi bod ti'n bwyta pizza da callell a ffordd? No way. Pam wyt ti? Na, absolutely not. O'n i'n mynd i deud, os bod ti yn, I'm off, I'm going. Yeah, na. Beth yw fel peth mwyaf interested amdano ti de? My god. What kind of... Am gwestiwn. Fi genuinely methu ateb hwnna. You're not boring. Na, fi ddim. Fi ddim yn gwybod beth like, wyt ti mewn i fel musicals a stuff de? Mae rhaid bod ti. Dwi'n deud bod fi yn, ond wedyn, os bydde ti'n rhoi fel unrhyw can o musical arno, bys dwi'n siŵr o fod ddim yn gwybod e. Ydy o perfformio? Ie, fi'n gwybod. Na'r fwyaf fi'n canu yw fel musical here at the songs. Ti'n meddwl musicals o gwbl? Fi yn really mwynhau nhw, I can't lie. Yeah. Beth yw hoff musical ti wedi gweld? Probably Hamilton. Man! Fi'n mor jealous o ti. Fi'n gwybod yr rap gyfan i'r can gynta. Wel, dyna ni. O'n i'n mynd i ofyn am bethniad, so mae rhaid ti... Sdim excuses nawr. Ti literally dweud bod ti'n gwybod y geiriau gyd. Fi'n meddwl music, so fi'n gallu neud e, sorry. Okay. Falle os ewn ni ar dêt arall, falle fyddai'n canu ti. Cheers i hwnna. Cheers! Reit, diolch yn fawr iawn am dod ar dêt efo fi heno, a gobeithio bod ti wedi joio'r pizza. Nes i gyda ti, ta-ra! Ta-ra! Nes i mwynhau date neithiwr, oedd e'n brofiad really gwahanol, rhywbeth fi heb wneud o blaen. Sa'n credu fyddwn ni'n mynd ar date arall, ond oedd e'n really neis cwrdd â Siôn, a mae'n foi really neis. So ges i amser dda neithiwr ar y date. Oedd hi ferch lyflu, ond o'n i'n teimlo fel oedd y spark yna. Oedd e fwy fel o'n i'n ar date efo un o ffrindiau fi. Oedd hi'n ferch lyflu, ond fi'n credu well gen i rhywun really loud, outgoing, in your face. So, any single girls out there? Dyn Sengl? Yeah.